Malalim tayo, talisod ka na dito ko. Kapit. Dito ito. Laki. Wow. Swerte. Swerte doon. Malalim dyan. Malalim dyan, dito ka talaga dumaan. Yun. Balik ko lang ng karta yun. Galing ng karta, baka ano? Grabe. Ganyan no? Swerte mo. Hindi naman po ano? Yes. Panalo yung ice cream dito. Ice cream? Ice cream. Okay. Wow. Panalo talaga. Grabing buntot. Laki. Oh? Ganda ng kulay oh. Yes sir. Bilis doon. Yan na. Sa likod ng damo. Tayo. Yan, laki. Ayan na. Huli. Malaki yan. Bulahan. Ayun, pulaw. Parang naanod kayo doon lah. Pulahan oh. Karpa, laki karpa. Ayan. Yan sinasabi ko. Ito na. Wow. Goods na goods. Okay. Dito ka dumaan doon. Malalim din doon. Ayan o, tingnan mo. Malalim din, talisod ka na dito ko. Kapit. Dito ito. Laki. Wow. Swerte. Swerte doon. Malalim din. Malalim dyan, dito ka talaga dumaan. Yun. Balik ko lang ng karta yun. Galing ng karta, baka ano? Grabe. Ganyan no? Swerte mo. Hindi naman po ano? Yes. Panalo yung ice cream dito. Ice cream? Ice cream. Okay. Wow. Panalo talaga. Grabing buntot. Laki. Oh? Ganda ng kulay oh. Yes sir.